Vamos a enviar esta grabación muy especial para mi gente del barrio de San Antonio. Vamos a bailar con el sello y la firma, sí señor, del auténtico sonido del barrio. Sicario, esa no. Es la opción para el famoso Seri. Toda la gente del barrio de San Antonio, sí señor. Y ya puedes marcharte. ¡Qué sabor! Vamos a bailar. Este es el sello. Esta es la firma del auténtico sonido del barrio. Escucha qué sabor, gatito mix. Todos los haraganes de la carcaña. Así comienza la historia. Así comienza el sentimiento. Ya puedes decirme que no te hago falta, que todo acabó. ¿Cómo dice Sicario? Ya puedes decirme que no te hago falta, que todo acabó. Escucha qué sabor. Ya puedes marcharte, que ningún reproche oirás de mi voz. Ya puedes gritar. Escucha esta grabación, Pilotito Junior. Con eso demuestras la ruina de tu alma. Y para mi chamaco, el famoso Crece. Todos los chamacos de... Me duele que un día yo te amé. Esta grabación para la exquisita, nuestra amiga Irma Serrano. Pero qué sabor. Tienes una piedra. Escucha qué sabor, Manuel Baez. Fantástico desde Pagasco. Ya puedes decirme que no te hago falta, que todo acabó. Qué bonito tema, sí señor. Que ningún reproche oirás de mi... Este es el sello y la firma de la casa. Que tienes amores por ahí a montón. Con eso demuestra la... Esta noche en la familia Cid Hernández. Toda la gente de San Josecito el Bello. Solo me duele que un día yo te amé y que te di mi corazón. Ya nos acompaña mi carnal Chris Rodríguez. Toda la gente de la colonia El Salvador. Hizo comprender que tienes una piedra. Ya contigo, lunático, el famoso Chris, Somor Angie Huerta, la familia Rodríguez, toda la gente de la Ruta del Sabor, la Ruta 23, muy en especial para mi compadre Misael y toda la familia Ramírez, sí, señor. Porque tú no sabes. Pero qué sabor. Eres tú. ¿Qué tiene, Sicario? Porque tú. Esta grabación para el tío Han. ¡Hay dolor! Escucha qué sabor. Vas a ver. Discos Billy Mix. No lo encontrarás. Esta noche ya nos acompaña Ya puedes. el famoso Gatito Mix. Todos los haraganes de la carcaña. Para nuestra amiga Alexa. Ellos son lunáticos de corazón. Ya puedes gritar que tienes amores por ahí a montón. Esta relación para Pacma Martínez. Para el famoso Peter. El original Colombia. ¿De dónde, carnal? ¿De dónde nacimos? Que te di mi corazón. Que te quise. Sí, señor, desde el barrio de San Antonio. Me hizo comprender. Esta es la música de casa. El corazón. Sonido del barrio. Pero qué sabor. Corazón de piedra. Eres tú. Esta noche para Sonia. Nada más. Corazón de piedra. Porque tú. Para mi vida, para mi amor Sonia. De parte de Montero. Eres tú. Corazón de piedra. Échale para atrás, Sicario, vamos a bailar. Ya puedes decirme que no te hago falta, que todo acabó. Pero qué sabor. Marcharte, que ningún reproche oirás de mi voz. Ya puedes gritar que tienes amores por Esta noche, para Sonido Motorcito. Toda la gente de tu alma y tu. de Clanepalca. Tan solo me duele que un día. Para mi chamaco, el famoso Crece. Todos los chamacos de su pequeño angelito. Compasión. Pero tu maldad me hizo comprender.
qué sabor. Una piedra en verde corazón. Esta noche para el doctor Jesús, su pequeño angelito y su pequeña Dani. Ellos son lunáticos de corazón. Eres corazón. Para mi hermoso Pequi y mi preciosa la Pibi. Pero qué sabor. Nada más. Porque tú Vamos a bailar. sabes amar. Esta noche ya nos acompaña el famoso Chapa. Metales el Chapa. Toda la gente de Sanapa. Un amor como el mío no lo encontrarás. Todos mis ahijados. Todos los fantásticos de Tepaclasco. Dice. Puedes decirme que no te hago falta, que todo acabó. Estas son las chuladas, ¿sí o no, Billy No Mix? te oirás de mi voz. Ya puedes gritar. Para Discos Billy Mix, Somor Han, Producciones Ikersa, Publicidades Flagele y Discos Sagi. Ellos son lunáticos de corazón. Solo me duele. Día yo te amé y que te di mi Pero qué sabor. y que te quise. Esta noche toda la perversomanía. Tu maldad me hizo comprender que tienes una piedra en verde corazón. Dice. Vamos a bailar. Corazón de piedra, ¿Qué tiene? corazón de piedra, ¿Qué tiene el tío Hans? corazón de piedra, porque Ah, no, ese es de pollito. tú amas. Dale con sabor. Nada más. Porque tú Esta noche para el famoso pollo. Toda la gente del barrio de Santa Cruz. Aparicio. Siempre para siempre contigo. Se va.